da·alo nang·na. Hello, ripengrang. Da·alo ian Independence Day Block 2-ko na·simang nienga. Dake ia Block 2-ona na·simangko rimchaksoa. Ia video-ko na·simang joljol niangbo, ia video bang·a manderangni re·bae nianirangko nikanggen, na·song Block 1-oba nikaha, da·o Block 2-ba na·song nikangna gita man·gen. Joljol niangaibo video-ko ni joljol angna mesokatenga. Aro indake agana sika je manderangan ia angni Block 2-ko niengachim, jerang gital mande ong·achim, na·simang angni ia channel-ko subscribe ka·kujagenchim ong·ode, subscribe ka·bo aro like ka·bo aro namnikgenchim ong·ode share ka·an baksa bell icon-ko sikdep donbo, jedakode na·simang gitalgipa notification video-rangko man·na gita. Nisoenggipa sakantikon mitela, hai video-ko joljol an·ching matchode niangna. Gitalba silbea, ua gisik nambea, wagam ku·kenatja, ku·chilkinga on·paja dane. Namen gisik nambea, wagam ku·kenatja, ku·chilkinga on·paja dane. Namen gisik nambea. Na·ara, angnara, ka·sapagenma o silbegipa. Sengboda, angkoba, angba apsan re·genba. Kenengama, na·ara, o nomil silbegipa. Angara gipin gita togigipa ong·jaba. Na·a ka·sapaode sengboda. Hello, o ripengrang, nomil sakantikon ia blog video 2-ko niani. Na·a namnekpaode, nan angni janggini ripe. Aiwa nomil re·baenggipakode. Na·simangna chai chai nimana. Dingring balbal silbea.